Karl-Kristian Kruse, hej Nachuanai. Hej Kim. Tassa Qaanaameeqqammerputit, uani piniartut Mamarut Kristiansenitullu inissisimasut, qanoq isumaqarfigaagit? Tassa taamatut ernumateqarsinnaanera tupiginngilara aamma piniartuunerup massakkut inissisimanera isumut qanimut takoreerlutigu aammalu ataatsimeeqatigisaarnerit malitsigisaannik massakkut inissisimanerminni ernumateqarnera paasilluarsinnaavara aamma kinguaariinni kinnerannut piniartuunerup ullumikkut ingerlaginnarsinnaaneranik ernumateqarnera taanna paasisinnaavara, kisiannili tassa piniartut kinguaaminnut nangitseqqiisussanik taanna tunniussaqarnissaat kisima apeqqutaassaaq. Naalakkersuinikkut isumaqatigiissummi illersorneqassasut allassimammata. Tassa kisitsisit takussagaanni 50 sinnerlugit ukiullit piniartuunerusarput. Immaqa uani ilanngutassiami taaneqartartoq oqaluttuaannanngoriartornissaa akuerineqartariaqarpa? Tassa naalakkersuinermi isumaqatigiissummi oqarnittut pingaartinneqarpoq illersorneqarniarlunilu piniariaatsit qanganiit ingerlanneqarnerat taavani illersorneqarnissaa, kisiannili inuit najugaqartut taanna tunngavilertussaassavaat pissutigalugu massakkut piniartut taavani inuutissarsiuteqartut qiviaraanni piniartunngortartut ukiut kingullerni ikittuinnannguit isertarnerat taanna siunissami taanna ernumanermut tunngaviusoq takusinnaavara. Kisianni qanoq isillusi ikiuutissagassi, piniartut ikiliartorput? Tassami uagut oqarsinnaanngilagut piniartuussapput. Kisianni inuit massakkut aamma aalajangiisinnaassuseqarnertut malillugu piniartukkormiuugunik allaagunilluunniit kinguaamik ilinniarnissaannut kaammattuinerit malitsigisaannik piniartut massakkut ikiliartornerat taanna nagguvigivaa. Tassa aamma imaattoq uani amerlanerusunik pisassaqalernissartik naatsorsuutigisinnaavaat? Tassa ukioq manna qiluartassiissutigineqartoq Qaanaamut tunngatillugu amerliallanneqarpoq 18-inik. Kisianni aamma ukiup siuliani pisarineqanngitsoortut aamma nuunneqartarnerat taanna amerliallaataasarpoq aamma aarrinut. Kisianni nannut taakku ajornartorsiutaapput. Ja. Uterfigeqqissivatsigit.